Wel, bore da iawn i chi gyd a croeso cynnes ato ni. Unwaith eto yma ynghylch y gwartheg ac mae hael y bore, wel mae'n grasboeth yn barod. A mae'r cystadlu hefyd yn boeth iawn yma bore yma. Y trinwyr ifanc sydd wrthi, a mae yna hen edrych ymlaen ato. Mae'n gystadlaeth bwysig iawn, a dwi mewn cwmni da. Aled Roberts o Geirwen. Sut o ti? Wy dda iawn, siwt wyt ti, Aled? Da iawn, chwilboeth. Mae yn braf yn dwi yma bore yma unwaith eto. Llongyfarchiadau yn gyntaf i ti, ar y llwyddiant ddoi efo'r gwartheg masnachol wedi ennill y gil wobr mewn cystadleuaeth agos tu hwnt. Oedd, mi oedd un ofnadwy agos i ddweud gwir. O na un yn sefyll allan, nos o'n gynt, a pob yn gwybod na honno fysa cael y champion lle, ond na, ddoth ni drwyddi, go lwcus i fod yn reserve iddi. Efo heffer Limousin Groes, ie? Ia, Limousin Groes un ddi oedd hi. Spice Girl. Spice Girl, ia. Be nesau Spice Girl nawr te dros y misoedd nesaf yma? Fi'n mynd nesau i Soes i'r Fôn. Croesi bysydd cael curo ar dir yn hynna'n lle. Ie, siwr iawn. Ond, ia, dos wybod. Ffair Eiaf? Ffair Eiaf wedyn, ia. Geith i amball i sioe cyn hynny hefyd. Fyddai'n mynd cael ail a harrogat lle. A bian iawn mi fydd y Ffair Eiaf yma wrth gwrs ydy fe? Ia, bian dda wi. Wel, wyt ti wrth gwrs yn ddyn ifanc wedi bod yn sgidie'r ieuenctid sydd yma yn blaenau ni yn tywys yr anifeiliaid o gwmpas y cylch. A dyma'r dosbarth cyntaf heddi nawr yn y dosbarthiadau i'r trinwyr ifanc. A dyma griw o bobl ifanc o dan 1 ar 15. Dyma gofynion y dosbarth cyntaf, bod nhw gyd o dan 1 ar 15. Ac mae yna 6 yma i gyd yn does. Ac maen nhw'n griw talentog dros ben yn dyn nhw. Ac fi wedi cael yn mathemateg yna anghywir. Mae yna 8 yma bore yma, dim 6. 8 i gyd. A dim yr anifeiliaid sy'n bwysig fan hyn, Aled, yna ci? Na ci, y ffordd mae trinwyr yn handlo nhw, danos nhw allan i'r beirniaid. Mae hynna'n beth bwysig ofnadwy. A ffordd maen nhw'n yn dangos i hunain yn dyfen ogystal a dangos yr anifeiliaid? Wel ia, mae ffordd maen nhw yn troi'r anifel allan yn bwysig, ond y ffordd maen nhw wedi gwisgo a y parch sgynno nhw tuag at yr anifel sy'n maen nhw'n ddanos o, a y parch tuag at y beirniad hefyd. A'r beirniad, wrth gwrs, yw Sarah Jane Jessup wyt ti'n nabod, Sarah, dwi'n deall, wyt? Ynddo, ia, just fel mae rhywun yn cymysgu fel pobl yn sioia dod i nabod pob, lle. O Stirling? O Stirling, ia. Yn fenyw brofiadol iawn, fydd yn gwybod yn union be mae eisiau ei weld gan y criw ifanc ma'n bydd. Ynddi. Fes ti'n sgwrsio fo'n gynharach, oedd ganddi unrhyw gyngor neu oedd hi wedi rhoi rhyw gliwiau ti o ran yr hyn oedd hi'n gobeithio i weld gan y pobl ifanc yma bore yma? To'n i'n disgwyl, ond ddari ddeu fod nhw'n cael defnyddio ffon i ddanos y gwartheg. Wedyn, o hynna bach o sioc i mi, o'n i'n fel. Pam hynny te? Pam bod wedi gwrthod caniatau y ffon te? Wel, swn i fel, mae'n mynd i wneud pethau lot haws iddi efo pigo yr enillydd. Sy'n mae'r enillydd yn mynd i handlo yr anifal heb ffon. Mae pob wedi arfer cael ffon i ddanos gwartheg, ond ia, tro yma mae wedi newid pethau wedyn. Chydig bach yn wahanol, swn i ddweud. Mwy o bwysau ar ysgwydder pobl ifanc yn dweud? Ynddi. Cyn ni'n gweld i fyna nawr yn sgwrsio gyda rhif 1, sef Elliw. Elliw Ponsonby. Ia. Elliw cael dipyn o hwyl ar ddanos gwartheg masnachol. Efo'i theulu, lle. A dyna hi mynd fyna, o lyged y beirniad. Fi'n gwneud yn iawn. Mae'n weld yn neud, reit dda. A'r ffordd mae'n cydio'n yr haff ag ati yn bwysig hefyd. Yndi, bob peth yn daclus. Dyna hi mynd fyna. Yn bwyllog. Ac yna, mi fydd y beirniad yn galw rhif 3 i fyny, sef Thomas Rhydwyn Roberts. Wyt ti'n nabod Thomas? Ynddo tad, Thomas, un arall o Sir Fôn, diwn. Ewych chi yma yn eich gannoedd? Dan, mi, dali. Mae Thomas wedi cael dipyn o lwyddiant dros y blynyddoedd yn y trinwyr ifanc hefyd. Ie. Y teulu'n adnabyddus ofnadwy amdanos gwartheg. A mae ei weld yn mwynhau yn Thomas fyna nawr yn dweud. Dyna fe nawr yn trio cael trad yr anifel yn y llefydd cywir. Coes ym mhob cornel. Bach yn wahanol sydd heb ffon. Mae'n anodd i'r ffon i wneud yna. Wedi'r coes ôl na. A nawr y beirniad, Sarah Jane Jessup yn mynd am sgwrs fach.
Be fydd hi'n gofyn nawr te i'r criw yma? Wel, is i rhywun o blaen yn gofyn wrtho fi pam bod gyn wartheg dagia, gosaf chdi'n switched on ar y pryd ac yn meddwl am y pethau yma, wel, eich ti fod on the ball. Felly maen nhw'n gallu gofyn cwestiynau sydd ddim yn gysylltiedig ar gystadleuaeth, falle'n fwy am y diwydiad y gyffredinol wedyn te? Yndi. Wel, diddorol dros ben. Thomas fyna yn cael sgwrs hir efo'r beirniad ac yn gobeithio i fod e'n ateb yn dda. Mwyn nhw i weld y cael sgwrs fach ryd braf. Yndi, ma' nhw. Ond mae yna lot o ffordd i fynd yn y gystadleuaeth yma. 8 i gyd, fel wedes i, mae Kyle Diamond ar y ffordd, Oliver Smith, Henry Ratcliffe, Lexi Hutton, Jack Bodley a Carys Haf Davies. Dyna'r 8 sydd yn y dosbarth cyntaf yma heddi, dosbarth cyntaf y trinwyr ifenc. Felly Aled am y tro, a dwi'n ni beth am yna? No.